Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari dipebasa bejadi ke pengawak nasih tanah perambu projek ngagak ngau nembuk ke Jalai Besai ke kedua pakej B2A dalam Bandar Sri Aman. Projek berungkus 60.9 juta ringgitnya dekat Belabuah di Pejalai kena 6 Oktober tu lalu disadan tembuk kena 5 April 2026 pengelama 30 bulan. Dulu harinya ia diberi penerang ari Direktur Upis Kerja Raya JKR Insinyur Richard Tajan kesama dikematak ke Dato' Amar Douglas Uggah, Dato' Seri Abdul Karim, Dato' Francis Harden serta Bala Bukai.